أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti kuccu dorkari hóbor, Middle East or hóbor ar kuccu dini hóbor. Toi foila cúrur mazé onorare añí Middle East or kuccu hóbor hoiyum. Middle East or hóbor hoibar agoti ekkán ciz onorare añí zanai di. Ziba niki second war óiye 1945, 1945 ot mare. Japanot duniyar mare tarikot mare nuclear estemal goijje de, sirif Japanore. Hone? USA. Kiyólla? US or aircraft óite, warship óite beci Japane Philippines ore kobza gori billa buriyore. Second war cúru ói giyé almost, second war or mare American hissa no lo. France óite, Germany óite, Italy óite, oinno bibinno dece be hissa loiye de. Lekin US hissa no lo. Lekin Japane ki goijje? Japanor hase oil zohon, tel zohon komzur ói zargoi, Japane Cinare zohon kobza gori billa sar, Americane zedún tel dito, 80% foijjonto tel Americane Japanore dito. Toi telor zohon komzur ói giyói, US or torfótte hoóde, tui Cinare kobza no goris, Cinare eri di fela, tore añára wapes tel diyum. Toi ite zuk óiya no, ita loiyore, Germany loiyore, Japan loi Germany loiyore bálobaci. Tarfore second war ot mare to Hitler nize, onora hoi faro, 60 lak foijjonto Yahudi duniyati fura felaiye. Toi main ciz yián añí onorare buzai di, ciz yián onora ekkán sára buzi farban history yiánore. Nai, 1945 ot mare, héndilla acanok binna 7ta 54 minit ot mare, acanok uggwá awaz, elanor awaz, bodda gori zohon aiccé, ziba niki waiter asé, ham goréya, ite fúni ite hañfer. Lekin awaz iba bála awaz no binnar boktot. Kiyólla itattí Americanor hase zukam foribo de yiánolla ite no zuki bade ki goijje? Direct 365 san foijjonto fighter jet. Americanor agoti ziba niki doriyar ocean or mare 8000 kilometer foijjonto zaga yián mare Americanor base. Philippines ore mare dóile American yiánore ki goribo? Japanore maribo. Te yiánolla buriyore direct Japane iba surprise diye de, héndilla gori. Ekbar mare duwa group goijje tara, 360 tanor uore tara fighter jet. Ek part aiyore mari di giyói, mari acanok zoron nani, musalsal 45 minit foijjonto maijje. Tarfore ar ek part aiccé, zin niki basa fusa táki inore mariyore toba gori felaiye. Te toba gori bade 2 gonta foijjonto maijje, gura duwa ói giyói, saf borbad gori felaiye Americanor zeddún sai saman okkol asé beggún. Toi yián hóbor Americanot fai. Toi American yián mare elane jong gori di felaiye. Elane jong zohon gori di, tarfore Japanor zindala guriyore Americanore maijje zin niki afulla cúrur mare jahaz okkol hóraf óiye de, kintu kuccu kuccu part okkol hóraf no, inore wapes banaiye. Zin zinore repair gori faijje, inore goijje. Tarfore te Americane ki goijje, 4 mac foijjonto cómoi loi Japanot mare, duiyan zagat mare attack goijje. Foilla cúrur mare attack goijje de August 1945 ot mare. Hiroshima hoódde zaga yiánot mare, Hiroshimat mare zobordos hamla goijje, tobahi ói giyói. Yar forotti dusra zaga óiye de, ite 3 din bade Nagasaki ziyán asé, Japanor Wan Tochor elakar side ot mare, yián e side ot mare nuclear duwa maijje. Uggwar weight 4000 kilo foijjonto weight, uggwar weight bari de. 43 sekenor bútore zaiyore foijje de zobin foijjonto tottoraiye. Temperature minus 5000 degree foijjonto. Mara ibat mara Americane 2,60,000 foijjonto manúic duniyatti furai giyói. Hodur? 2,60,000. Duwa sirif nuclear maijje de. Tarikot mare first time Americane Japanore maijje. Japan tarfore surrender ói giyói. Te jong ibar mare hissa fura asta. Second war mare Americanottú hissa lom foijje de. Noile American hissa mare no accíl. Anyway, cis yián onorattú history yad táke fán, mor bái ókkol. Ehón zin niki lorai ókkol ór, teknoloji, héttiya teknoloji de ohónor teknoloji hoddúr age giyói. Lekin zibá niki third war óibo, añára onará ziín hoóir, hádis mutabik third war indala 4 bosór, 5 bosór óibo de no, Japan loiyóre zindala, American loiyóre musalsal 4 bosór foijjonto fight solle. Japan lasot mare no fari, las gorí felam boijje. Anyway, Islamor tarikot mare, hádis corifot mare, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor formanot mare, zibá niki third war óibo, ibar zikir lamba cómoi no, beci te beci 3 din, yáto arekkán sára bec. Jong zibá óibo Imam Mehdi rahmatullah alaihire. Toi hébar mare to gúñça loiyóre, toluwar loiyóre, gas gusala loi, tir loi óibo de. Tohón to teknoloji to beci age ói giyói. Lekin yían mare añí onaráre cis yíanor babote next video mare incállah fura detail hísabe buzáiyum. To jong íbar mare to teknoloji ín hótom ói zaibo kiyólla. Jong íbar mare zin nuclear ókkol asé, ín uggúa nuclear zodi dun manúic zodi toba gorí fela fare dóile, mare báiyain, fottí decór mare ehón nuclear asé de hísabe duniyar mare beggún hótom ói zaibo. Hótom ói zaile ar ki táibo? Dhanda funda ín táibo deri. Ín loiyóre zibá niki hádisot mare zikir goijjé, war íba ín loi cúru óibo de. Toi ín añí incállah onaráre detail hísabe buzái diyum. Toi yíanottú cis yían demakot mare boiyé fán, sini fari fán. Toi Japanor duiyán zagat mare maranor zoriya Japanore ekkuare doba gorí felaiyé. Héttu loi thík America loi Japan loiyóre 2020 tinor loi thík Cina, Cinare basai de osol Americane. Ei Cina Americanor opposite. Allah taalar hátot mare zalim ókkolor dilot sabiyo, mumin ókkolor dilot sabiyo. Toi mare hozorot ol, Israeli ehón zin niki plan ókkol gorer, fura Filistinore loi felaibo, indala mane ki Siriyare loi felaibo, hindala Lebanonore loi felaibo, inti, mane ki Istanbul ziyán asé Turkir side, yían loi felaibo. The Great Israel banabille tara. Tarar plan mare, tarar map mare, in beggún goijja. Mare báiyain, woktor intezar goran forde. Lekin in mare hozorot ol, añárattú Islamic history re zanan foribo, cis in añárattú buzi fari de. Añára duniyabir side ot mare zodi zai fúnit dóile, añára inor mare honokkán buziyo no fariyum, faida no faiyum. Dini part zehón añára fúniyum, tarfore añára buzi farim cis inore. In beggún Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zikir gorí giyói de cis ókkol uwa. Ói bade añára dekí de. Anyway, toi zibá niki Hamas, añára Middle East or hóbor aiyé. Hamas edde Israel loiyóre zibá deal goijjé, deal ibár mare duwá masum bacca, tarfore fuainor ma. Toi body tinnúa foóñsa diyé, in Israele saiyé investigation gorí bade. Maila fua zibá diyé fuain inor ma no. Toi yíanor mare Israele tomul lagar Hamasore, tui ceasefire ullonghon goijjós. Zendala wada goijjós, endala no gorós. Toi Hamase hoódde, tui mone hoóde endala tor zin niki IDF ókkol asé, uggúa Hamas mare billa goríyore, ar tarafot mare tor hostage ókkol asé de, tui dekír de no ni? Toi ezzonore mare billa gorí tor manúic ókkolore tui mara faiyós de, yíanor zimmadar tui. Yíanolla goríyore Tel Avivot mare Netanyahur fotila banai bade oin diyore itar opposite zobordos mane ki stand up gor. Aró mor hozorot ol, Hamas hoódde, óite fare body honnúa honnúa, har honnúa añára no sini, kiyólla añára beci muckilor halotot mare, cis inor añára samali rakí, ar añára bani rakí. Lekin iyó mare só itarar, Hamasor ze niki body ókkol de, bossar bútore kalma rongor bossat mare bani, mala mari mari de de. Lekin tarar zin body ókkol diye, sondukor bútore izzotor sáte gorí diye. Forok. Uitar gin haywaniyotot, itarar uggúa insaniyot. Toi lekin mor hozorot ol, cónibare zin niki deal gore, toi Hamase offer diye, ekbar mare beggún eri diyo, lekin jong permanently stop gorí felam. Toi aziya ziba meeting, meeting iba aziya Saudi Arabot mare soille, Gazar cánot mare, ar fore zedún Jordan, Egypt, héndilla mane ki Filistin, héndilla aró zedún Oman, Qatar, in beggúne boiyóre Filistinor babote, Gazar babote hotábatara soille. Mumikka ki hoiye ki no ho, yián mumikka incállah onorare hóborot mare zana zaibo. Toi yar fore mor hozorot ol, Iranor video uggúa onorare dilam aiyé dinna, goda hali yían foru dilam de falla. Iranor power dike ehón Middle East ot mare sintat ói giyói goi, Europe ot mare sintat fori giyói goi, kiyólla Iran kuwot ala boni giyói goi. Toi Irane hoódde ki, ze zinti maribi mar añárare, añára toiyar. Añára toiyar. lorai goríbolla. Toi Iran loiyóre ehón Malaysia loiyóre bála mane ki taalukot. Azerbaijanot mariyó Iranor minister zaiyóre foóñiccé goi, rista bála goríbolla. Ehón Yemenot mariyó wapes, ziyán Iranor aircraft asé, craft ship asé, toi yián warship yiánore ítarar rastar mare travel gora faiyó. Hone? Irane. Toi Irane full ducmon loiyóre fight goríbolla fura kuwot loi. Kiyólla Israelor hono biccác nai, íte Iranor nuclear base ot mare hamla gorit fare, yiánolla buli Irane ki goijjé? Agori beggún toiyari gorí raikké ducmonolla buli. Sáte sáte Iranor arekkán update ar ziya, Irane ziyán niki rajdhani asé, Tehran ziyán asé, yián dusára zagat mare move goríbar plan gorér. Toi mor hozrot ol, Iranor arekkán technology cis aziya, truck asé de, truck ot mare hypersonic gornani, hátiyar kala turonnani, ducmonore aró mane ki ocántit fori giyé ducmon. Héndilla Lebanonot mariyó Iranor zin niki commander ókkol asé, egin IRGC r main commander ókkol, héçe uggúa football match asé, héçe program uggúa goríbo, íba toiyari gorér. Toi mor hozrot ol, Iran apnar zagat mare kuwot banan mare asé, lekin ducmone hotonot mare maribo, zetonot maribo marok, lekin Iraneyó yiánor wapes palatwar goríbolla toiyarit mare Iraneyó asé. Iran ready gorí do, kuliyóre hoi di fele. Dusra hóbor óilde, Zelensky ziba asé Ukrainor, ítare Americanor Bidene mone hoóde híndilla eri diyé, mone hoóde híndilla goijjé. 280 billion foijjonto thiañ estemal gorí baade Americanor White House or thiañ, public or thiañ, jonta ókkolor thiañ, ekkán cis hásil gorí no fare. Thiañ beggún waste ói giyé. Yián mare Donald Trump fok ói giyé, íte hoóde, in beggún waste goijjé de thiañ ói giyé. Tare thiañ diya bon gor. Lekin Putin loiyóre, Donald Trump loiyóre rista bála. Toi yián mare tara joldittú joldi face to face militiyó fare, jongore saf gorí hótom gorí fare. Yián mare Americanor zehón force ókkol tuli loi félar, European ókkol perecanit fori giyé. Europe ókkole ki gorér? 30,000 foijjonto army toiyar gorér. Héçe peace olla buli toiyar gorér. Romanian mare tarare training der Englandor kissú sainik ókkol. Giyán mare foóñsaibólla Ukrainot mare. Kiyólla American sat no der hoile zodi, hítarattú fura bosór thiañ tara sat di Zelenskyre. Toi íte honó ekkán mane ki faida goijjé de nai. Lekin jong aijjó foijjonto da jari. Ítareyó zor mare ban marer, 130 cán foijjonto drone loiyóre attack goijjé, beci zaga toba goijjé Ukrainor. Ukraineyó kissú kissú zagat mare drone loiyóre attack goijjé, Russiar Moscor bútore oil factory ókkolot mare. Te hálot Donald Trumpe completely thánda goríbolla kucíc gorér. Ankorib jong stop ói zaibói. Kiyólla íte damak, ítar uggúa are dhila damak, ítar uggúa businessman íte, íte fucá ekkán sine de, mor bái no. Toi Trumpor thaimot mare zeddúr mamala no, Joe Bidenor thaimot mare beci mamala óiye. Ziyánot mare insanor jan bái giyé de. Balki íte Filistinor uore ziyán niki elan goijjé, tura intihali gorí di féla, tura Egypt edde Jordanor mare zagói. Yián táki de laikká no, yián íte withdraw gorí féle, wapes loi féle yián. Añí toi híndilla hoiyí de no. Choice turar hátot, turattú híndilla goitté mone hoó. Táito mone hoile tak, zaito mone hoile za, choice turar. Hone hoó de? Donald Trump, etodin bade. Toi iín óilde Middle East or hálot, mor báinol. Hamas ottú kissú kissú ehón video ókkol aiyér social media rot. Kiyór theng nai, kiyór hát nai. Zin almost ilaj goríyore recover ói giyói. Gulin mare, air strike ot mare. Jan asán foijjonto dá loijjé, fight goijjé. Onora to andaz gorí faror. Zedún cóhid óiye héçe bútore. Civilians beci cóhid óiye. Te Hamas yó cóhid no ói táibo né. Te Israelor list ot mare to 15,000, 20,000 foijjonto hoó tara. Te 50,000 foijjonto emon manúic Israelor air strike ot mare cóhid óiye. Tóile iín zaya no óibo mor báinol. Te iín óilde mor hozorot ol, Middle East or hálot. Te hás goríyore Romzan mac, rahamotor mac, aiyóre foóñser goi. Mac ibáre kodor goríyum. Mac ibáre mor báinol, añára onora kúza sára, maga sára failam de mor báinol. Gelda bosórot mare asé de híndala manúic, ehón ei bosórot mare nái. Bolke añár cúddar baf foijjonto dó duniyat mare nái. Gelda bosórot mare asé. Tolla añárar háyat yián beci kimti háyat. Allah taala zare muhábbot goribo tare rahámotor mac Romzan mac nosib goribo. Allah onora añárare nosib goijje, tarfore onora añára zodi Romzanor ruzare zodi mone hoile dórilam, mone no hoile no dórilam, fucálla buri ore zodi eri dilam, aidde bosór faiyum ne no faiyum, yián malike be hoi fare de. Ítallai thaim ibár mare borpur sáte ibadot gori, Allahre razi gori, héndala mimbaror uore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam boiçát amin, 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 tinbar foijjonto amin hoi, héçe bútore tinbar amin hoi de ek nombor mare ekkán ciz, ze hono uggwá manúic Romzanore lok fai, nizor gunáre maf sai no fare, íte hálak ói de goi hono hoódde, ziba ferista ókkolor lidar Hozorot Jibrail Amin alaihissalam, ziba nobi ókkolor sordar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin hoór. Ubaye boddua diye be amin hoi, Allah kobul goribo ki no goribo? Gorben. Romzanor macore lok fai, aijja añára duniyabir cizolla buri ore, gorben ol mac ibare kodor goriyon. Iba Allah taala onora añárare kúza sára, maga sára, big opportunity, bodda uggwá niyamot iba añárar lai. Ítallai gelda bosór dóri no fare de báiyain, boinain, dóribilla kucíc goro. Zar gode bokto iba ar bar no faiyón, beci kuckismot añára fai diya. Dikor, tuáñr dhan dhaikka, ban dhaikka só, hodún gelda bosórot accíl, ítara e bosór nai. Héndala bura baf mare lok fai bade, nizor gunáre maf sabai no fare, yato ma asé, yato baf asé, yato duno zon asé. Íte yó hálak ói de goi. Amin hoiye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam. Ar Hozorot tesara mare añár nam fúniyore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam fúni, durud no fore, durud no fosa, híte hálak ói de goi. Sallallahu alaihi wasallam. Nobir nam fúnile mottor durud foran foribo. Mar Hozorot Allar nobiye amin, amin tinbar. Ítalla Allah subhanahu wa taala rahámotor mac, Romzan mac, ibare zon fotire kodor goribilla toufik enayet formok. Héndala ar uggwá bái sowal gorer de ek zagat mare are. Sar hode, tobligot mare manúic ókkol za, tara hode Bukhari Shorif alemor fonná kalla no fore. Mor báinol, hodún ciz sowal gori fare, ar hodún ciz sowal goro dóile sowalor uore sowal ulta tuáñre gori fare. Sowalor uore sowal toiyar ói zagói, ar hodún ciz asé de. Tallai hár zagat mare juab don hono zoruri no. Hár zagat juab don hono zoruri no. Yián buzí lon foribo onorattú. Tuáñr fuaindóre tuñí mottofot mare aguti diro de né, direct naki Bukhari forabilla aguti diro? Mottofot no né diro de. Te yián buzí loi giyó né? 100 percent mare 80 percent dini elóm sára. 80 percent. Duniyabir nicát foriyóre. Mane, 80 percent iginore na nomaz zane, na uzu bana zane, na toyummonor foroz sine, na gusolor foroz sine, na uzur foroz sine. Hodún cóñço cóñço Islamor hákam ókkol asé. Ín beggún aguti no cíki. Direct ibare Bukhari fora dile ham óibo né? Bukhari cíkai faribo né ibare? Adiya tobligot zai hodún manúic, nomaz no fore de manúic nomaz cíke, nomaz fori zane. Héndala dari no rake de manúic dari raker. Héndala mane ki? Pak napakore forok gorer. Sunnot, foroz, wajib, nofol ókkol cíker. Duwai mosnun ókkol cíker. Nizor nofsore marer. 80 percent foijjonto manúic. Te héndala manúic Allar rastat zaiyóre nizor zindigire bodole. Hodún manúcor zindigi bodoli félaiye Allah pak. Tallai sowal zen hen zagat mare sowal no goriyón, sowal goran fore dóile yián uore abar sowal foida óibo. Ar hár sowalor juab don hono dorkari no. Buzí faijjó buli acá gorir, mor hozorot ol. Allah taala tamam musolmanore héndala hár woktot mare duniya yiánor mare táki malikor hukum ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi guzara gori zai faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.